Íslands þúsund ár voru morgunsins húmköldu hrynjandi tár, dökkur kolareykurinn grúfði yfir byggðum landsins, slíkur árangur næst ekki á skömmum tíma. Hamfarir ríða yfir heimsbyggðina, góði landsmenn, sogast inn í brimrótið, Guð blessi Ísland, Guð blessi Ísland, Guð blessi margraðinni málsins. Íslands tunga stendur styrkum fótum, þetta sannarlega strengi brjóstum okkar. Hún nærist af mörgu, en eitt við mikilvægasta er framlag skálda og rithöfunda. Skáld róan og lífróður gegn upplausn og fyrringu nútímans til að bjarga því sem bjargað verður. Sumir fylgja gömlum siðum, aðrir feta nýja slóð og enn öðrum tekst að tengja saman gamalt og nýtt. Guð blessi Ísland. Guð blessi Ísland. Guð blessi margraðinni málsins. Íslands þúsund ár voru morgunsins húmköldu hrynjandi tár. Mín trú bannar mér að vera bölsýn og hamlar gegn því á allan hátt. Við hvert fótmál heyrist sungið við fleiri tækifæri en áður.